Tuzan hun chomcha Pathian thu i vak ngaitua khawm ding uh ka hun têl thupi chu ahileh, Lalpa lunglam hi, ahiloleh Lalpa doi gual bawl, Lalpa doi gual a hinle ti thei ahi. Lalpa lunglam hi. Bible châng doi têl ahileh, Johan thotkhatna bung 2 châng 17. Johan thotkhatna bung 2 châng 17, Pathian thu ngaithai tiu. Chuleh, khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Himaleh, Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Zia i Bible simnau a pat i vak genlat ut pen ahileh, Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a ti hi ahi. Pathian thugen gente, pauchap chap zingte, pastorte, missionaryte, kumtuang in hing ding ahiu ti ahi pua. Vangam hi a thu mai ah kai thei ahi pua. Pathian thu a hin a hinpite bep leh, a tak ah Pathian lunglam hite leh Lalpa doi gual bawlte bep kumtuang ah hing ding ahiu ti ahi. Jesu ngei inle, Chanchinpha Mathai ziak bung 7 châng 21 ah khan, Lalpa, Lalpa ei ti taphot vangam lût ding ahi ziang pua, ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu, a ti ahi. Kumtuang ah hing ut chiat i hi ding uh ginchat a um a, zia kumtuang hinna neina ding ah chun, in leh lo, sum leh pai tampi nei ding ahi ti Pathian thu'n ei gen pua. Pathian thu in a gen chu ahileh, Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a ti ahi. Jesu'n le a nungzuite kiang ah khan, Ei sawlpa doi gual bawl leh a nasep zaw hi ka an ahi, a ti. Pathian lunglam hi leh a doi gual bawl chu kumtuang hinna neina thuguk ahi ti kichian tak in i mu thei uh ahi. Lalpa doi gual bawl leh a lunglam chu bang ahi em ti vak en kit leu hin, Korinth mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot pakhatna bung 10, châng 31 ah chun, Chutichun, la nêk unle, la dawn unle, la thil hi taphot uh chu Pathian lopina ding bep in hiu in, ti ahi. Isai bung 43 châng 7na le, Lalpa'n ka lopina ding ah ka siam leh ka la bawlsa la hiu, a ti ahi. Lalpa lopina ding ah thil kibawl a hem, ahiloleh thil bangkim ah lopina Lalpa i piak uh hi, Lalpa lunglam leh Lalpa doi gual bawl chu ahi ti i mu thei uh ahi. A tawpna pen ah i gen ut chu ahileh, i thilbawlna taphot uh, i nêk i dawn uh hita henla, sep le bawl hita henla, dotna khat ka bawl ut a. Zia ka thilbawlna hin, ahiloleh zia ka thilbawl guatna hin, ahiloleh zia ka nêk leh dawn ding ah hin, Lalpa'n lopina a chang na diam? Lalpa lunglam ahi na diam? ti kidong chiat leu hin ti Pathian min in i kichial uh ahi. Kumtuang ah i hin theina ding ah hin, Lal Jesu pan theilona thil kibawlte, Lalpa lopina chan theilona thilte zosia i paithâk ah i taisan ngam a ngai ahi. Lalpa lunglam hi leh a doi gual bawl kipâkman chu kumtuang hinna ahi. Khawvel leh a nopnate hi a mangthai zing hi. Himaleh Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, Pathian lunglam hite vang chu kumtuang in hing in a, Lalpa'n a thu i genteu chu ei malsawm piak ta hen. Amen.